Hamkraini bwkhak agugwi tongo Tripura haste. Tripura hasteni tongkosong lukurok sep sap manwi tongo, obo haino sai tongo MLA montri rok. Sawi mankha Tiprasa Hamkrai bedekni kwcham montri Rampodo Jamatia MLA tongphuru. Gumoti Hangkhor Omorpur Bidhan Sabha bai khopjak Lalgiri Village Committee Goria Academy rwngnok swnam rwjaknani yapri naharjakha. O rwngnok tabuk pura paisokya phano phwrwngmung cholino tongo. Kisaswk samung kwchajak tongkho rwngnok bwskangni lama tei rwngnokni building kotorrok swnamjaknani. Aboni bisingo amchaini MLA Ranjit Das, baithangni MLA phan bai rwngnokni rwng swngnai tei swngnaijwkrokni bagwi toilet swnamwi rwkha. Bwskang salo teibo twrwk twrwk rwngnokni hamkraini bwkhak yapri naharnai hwnwi bo sakha. Kokthumnairokni bwskango kok narwkna thangthani Jamatia hodani bwkhaktwi hamkrai khwlaijaknano twi sakha MLA Rampodo Jamatia tei MP Reboti Tripura. Puilano ang poriskar khaina muchungo, omo Jamatia hodani uddoge o academy, to fully private. Hai phano chini o Omorpurni chini mananiya bidhayok oro tongo, Ranjit Das mohoday. Bo bini fund theke oro toilet rok khai rikha. Ektu age chwng discussion o chwng mankha je 6.5 koti takani o samung already samung wngkha, kintu thikadar osusto. To abono chini MLA chini Ranjit babu bo sakha, engineer rok bai kok salaikha. Jodi besi osusto hinkhe bono bad riwi speed samung chwng phunukna nangnai. Omo leri tong manglak, karon borsa phai tongo watwi. Abo chwng alochona khaikha. School ni torof theke ani aro borok kaisa application rikha, girls hostel ni bagwi. To je fund nangnai borok 200 bedded girls hostel ni demand khaikha. Abo MP led ni madhyome to possible ya. To aboni bagwi ang borokno suggest khaikha je chini state government ni madhyome abo jodi cabinet approval rikha hinkhe chwng donor, NEC, North Eastern Council no chwng approach khai mano, request khai mano, ebong state government jodi omo hai decision nakha cabinet o, abo sakao pathok hinkhe ang pursue khai mano. State government, central government ni bisingo ang bridge hisabe samung tang mano. Ang chini Rampodo babu MLA no bo ang hambai rio, montri tongphuru stipend ni bebosta khe kwlangkha. To chini sorkar ni policy to chwng education no teibo chwng phuarnani, pirnani joto jaga abo chesta khai tongo. Aboni bagwi no dui MLA oro to jar jar abo khaikha chesta. Bobisyoto ani o phan to ani 5 bosorni paikha, tabuk February haino hai budget session phai tongkha. To ani pokhe to tabuk o somoyo possible ya hinwi ang jotono no sakha. Future o omo hai scope wngkha hinkhe ang bo ani phan theke phano, jekunu theke phano ang chesta khainai. Karon ang rikha hinkhe bwswk ri manai 40-45 lakh ni besi ri maya. Karon 30 ta Bidhan Sabha ani bosoro 5 koti taka no ang bakha hinkhe ang 40 lakh rina phano se possible wngya wng thango onek somoi. To hai phano chesta khainai, karon chwng saimano chini jara bishes khlai jonjati somaj, sikha chwng rimaya hinkhe chwng o somaj aguk maya. Aboni bagwi no rajyo sorkarni priority sikha ebong communication, health, water supply, omo hai rok je basic chini needs aborokno chwng fulfill khainani. To chwng chesta khai tongo, Goria Academy, Jamatia hoda jebhabe rwngno gurutto riwi samung tongo. Omo chini 19 ta somproday ni bisingo kuno somproday ang nukya kho. Omo belai mane kha tongthokmani kok, ebong o dophano ang bishes khlai hambai rio, rwngni upor gurutto rio. 2018 সালের আগে এখানে কোনো রাস্তাই ছিল না, তৈ কুরুই, জল, লামা কুরুই। এই অবস্থার মধ্যে দাঁড়িয়ে থেকে আমরা 18-তে সবচেয়ে, যেহেতু আমাদের এখানে গড়িয়া একাডেমি একটা স্কুল, তার কারণে আমাদের বিশেষভাবে অমরপুরের মধ্যে আমরা পেপার ব্লকের যে রোড, এটাকে আমরা বেশি গুরুত্ব দেওয়া হয়েছে। তো এটা কাজ চলছে এখানে, আমাদের এমপি সাহেব এবং আমাদের এমএলএ সাহেব কইছে যে কন্ট্রাক্টরে আমি এখন আলাপ করছি যে এটার পরে কন্ট্রাক্টরে নিজে অসুস্থ, সে সই-টই করতে পারে না, তার জন্য বিল পাওয়ার নিয়ে সমস্যা তৈরি হচ্ছে। তো এই কারণে অর্ধেক রাস্তা হয়েছে, এটা আমরা ইমিডিয়েট কীভাবে করা যায় সে বিষয়ে আমরা কয়েকবারই মিটিংয়ে আলোচনা হয়েছে। এখানে বিশেষভাবে আমরা যখন আমরা ওয়াটার, জলের জন্য আমরা water remove plan করা হয়েছে শাস্ত্রীয় পাড়ায়। একটা সময় এই লালগিরি নিয়ে আমাদের এই কার্পুবাড়িতে জল পাওয়া যেত না। এখানে জলের ব্যবস্থা আছে, মানে পর্যাপ্ত পরিমাণে জলের মেশিন টেশিন। তো এখানে তারা, আমি যখন এমএলএ হওয়ার পরে তারা একটা ডিমান্ড যে ছেলে মেয়েদের শৌচালয়ের ব্যবস্থা নেই, তার জন্য এটা এমএলএ ফান্ড থেকে করা হয়েছে। এবং এখানে তাদেরকে জলের জন্য একটা ফিল্টারও দেওয়া হয়েছে, যে যেমন ওই গরমের সিজনে, এই ঠান্ডার যে সিজনের সময় যাতে গরম জলটা একটু গরম হয়, সেভাবে আমরা এখানে ঠান্ডা জলের একটা ব্যবস্থা তা করা হয়েছে। এবার খেলা টেলার যে সামগ্রী যেগুলো পাওয়া যায় সেগুলো। তো আমাদের বিধানসভা তো আমার এখানে সবচেয়ে আমার সৌভাগ্য হয়েছে যে এই স্কুলটা আমার এরিয়ার মধ্যে আছে। এখানে মাননীয় যখন এমএলএ রামপদ জমাতিয়া মিনিস্টার ছিলেন, তিনি এই হোস্টেলের জন্য যেটা 85 টাকা করে প্রত্যেক লোকরে, মানে এখানে স্টাইপেন্ডের লগে, আগে একটা সময় স্টাইপেন্ড পাওয়া যেত না ছেলেরা একটা, উনি আসার পরে প্রায় 450 এই অমরপুরের মধ্যে স্টাইপেন্ডের ব্যবস্থা করে। এটা একটা বিশাল দিক যে যাতে এই ছেলেমেয়েরা, তাদের একটা সময় তাদেরকে বেশি পয়সা দিয়ে এখানে থাকতে হইতো, তো উনি ব্যবস্থা করে। আমাদের রেশন থেকে ওদেরকে চাল দেওয়া হয় যাতে আমরা এই সময় যাতে এই ছেলে মেয়েদের হোস্টেলে যারা থাকে সেগুলো সম্পর্কে। তো একসঙ্গে তো সব কিছু করা যায় না, সরকার, কন্ট্রাক্টর, আমাদের পদ্ধতি। আমরা চাইবো যে এই ধরনের স্কুলগুলোতে এখানে শুধু ছেলে মেয়েদের একটা ভালো আদর্শ শিক্ষা ব্যবস্থা তারা পাইতে আছে, আবার এই স্কুলের সঙ্গে অনেক বেকার তারা জুড়ে আছে, তাদেরও কর্মসংস্থান, এখান থেকে তারা যেটুকু বেতন পায় তারাও যেমন চলতে আছে। স্কুলের একটা জাতি, গোষ্ঠী, সমাজের উন্নতি হচ্ছে শিক্ষা। তো এই কারণে আমাদের বিশেষভাবে এটার উপর যদি, আর বিশেষ করে আমাদের গড়িয়া একাডেমিগুলো আমাদের পরম্পরাগত আমাদের কৃষ্টি সভ্যতা সংস্কৃতিকে বাঁচায় রাখতে। একটা সময় দেখা গেল আমাদের এখানে যারা সনাতন ধর্মের চিন্তাধারা আছে, এরা বিভিন্নভাবে ধর্মান্তরিত হইতে আছে। এই একাডেমিগুলো আমাদের সংস্কৃতিকে বজায় রাখতে আছে। তো এই দিক থেকে আমাদের এবং আমাদের সরকার, আমাদের চতুর্দিক থেকে আমরা এই স্কুলের প্রতি আমাদের আলাদা একটা দৃষ্টিভঙ্গি আছে। ভবিষ্যতে তাদের যে সমস্যাগুলো আমরা নিরসনের জন্য, আমাকে বলা হয়েছিল এখানে গার্লসের একটা লেট্রিন বাথরুম করার জন্য। তো এবার আমাদের যে ফান্ডগুলো, সেটু আমি এবার নতুন যে আমরা মার্চ মাস থেকে ফান্ড পাবো, সেটা আমি করে দেবো। এবং এই ছয়টা, এবং মাননীয় আমাদের এমএলএ সাহেব যেটা কইছে যে আরও কিছু কম টাকাতে যাতে ভালোভাবে করা যায়, যাতে ছয় আটটা করা যায়, কারণ মেয়েরা শৌচালয় যেতে অসুবিধা হয়, আমি ওইখানেও গেছিলাম। তো এটা আমি এর মধ্যেই কইরা দিব যে এগুলো কীভাবে করা যায়। তো যেগুলো আমাদের মধ্যে নিয়ন্ত্রণে থাকে সেগুলো আমরা করে দেবো। MLA sir, phungni simi to norok MP sir bai kwnwi kaisa visit o nokhor laimani, hingke tini bo thaio phai sok phaikha tei oro bahai uddog nahajak kha ma tamo kormosuchi tong? Omo hwnkha khe Jamatia Hoda bai naikoljak, Baba Gori Mission bai chalokjak, Goria Academy, omo Kaphru hwnjago oroni o jaga, o jagani mung orthat Sorbong elaka o no kwlai. Lalgiri. Lalgiri hai phano, Lalgiri BC, Omorpur sub division o kwlaio. Oroni bo tabok school cholai tongo, English medium school, CBSE ni. Hingke orono hostel rokni akoni bagwi school rok khlai tongmani, aboni bagwi chwng nai hinwi phaikha oro jaga o. Hingke borok bo chini hangrai ni salo swkang ni dino chwngno mai charwnai hwnmani bagwi nini oro hai bo phaikha, hai bo phaikha wngkha. Sir, school tongkha, school ni bagwi oro tamo tamo subida rok rijagwi tong, rijak kha tabuk se porjonto? Emnite hostel to ang tribal welfare minister tongphro, hostel ni bagwi stipend to oroni o, bwswk rok aphro? 120. 120 jona ang rwla ha. Hingke boni pore hingke tabo building rok hingke wngya kho. Hani boni NEC rok roni bong MP sahab bai kok salaimani. Tei ani debra digi hingke yaksidi MP sahab tongo, yang khe MLA oro Ranjit Das ji tongo, yang chairman tongo, oro Omorpur RD block ni bagwi nai. Tei rok to chini karjokori jatoni panchayat rok akrok tongbaio, oro elakani panchayat rok, Hoda Jamatia Hodani. Hakhe bono bahai bomono bo borok bahaino 200 ason girl hostel rok di hin sama rok akrok jaga rok ta guri. Hostel tangya khuna ble sir? Emne hostel to choloi tongo, haiba bole building kotor kaham wngya kho hai ta hai si. Boni bagwi no tabo NEC tenc rwlai yang nini ta MP sahab sobai salai tongo ta. Lama rok le bahai phainani rok sir oro? Lama to already government theka oroni paver block bai khe khlainai khlaile ha. Kisa masa contractor ni problem ni bagwi tongkho, wngya kho, hai phano wngthang painai baki hinkhe to oroni je songstha jara tongnai moyal no bono bear khlaiwi nai. Nok rok bo tanglai le ha, school ni nok, lama rok bo khlai le ha, ghat rok bo haino bo khlai kha, soman rok khlai le ha. Tabuk swkang develop wngwi tongo, tabuk swkang tei khlaijaknai, hoda bo nahawi nai.